Hello, Mising réngam. Kumríksudung, taikko Assam Vlog sok appíng Mising réngam kumpasudung. So silo ngo duty gítomang, duty gímanang karon dé hol ngokké bottépangné ngasod kikan. Ngasod dém next video do pak nolum lubisukupé. So supak ngo aipé médírla dung, ukum érang san aipé médírla dung. Bottépangné ngasodko ilayam ngo médír mésop dung tani sé. Mim konyung kabo apinam domang, duty sin silo sin gítomang. So émpinam légapé yubda yubdala, édíko yubda, édíko médírla duye émlayam. Silo ngo sé ngok duting area ko sém ajjoko vlogging ikapé émna gídung. So Mising réngama, ngasod arang so nolum ngo dekhai pé émna chesta. So ngo supak gílenda, Mising réngam nolu katíl dulangka. Video skip mapé Mising réngam katíl dulangka. So ngo gílen ko supak. Kumríksudung ngo Mising réngam, réngam. Kumríksudung Mising réngam. Médírla okkom payan, kabla okkom payan, kabla sin kapésulama, gíla sin gípésulama, so édém mébagai takbo, kapian supak. Kabla kable namang, méle méle lamang, so réngama ngo gílen poko. So nolu katíl gíto. So ngok room korang sé mane, boriya né park ektang ko dung. Park dém nolum ajjoko dekhuai pé. Réngama nolu katíl dulangka, boriya dak mane location sé. Ngoluk Tamil Nadu sok Kumaresan émdak amin dém kinma, ngo léngkan pé baro. Ngoluk Tamil Nadu sokké. So nolu katíl dulangka. Sé ajon park ektang ko dung, kangkítoka réngama. Boriya dak. So odokké buluk sokké Tamil Nadu sokké mane Kumaresan émdak, bottan taniyé pé. So édém ngolu léngkan pé, kangkítoka. Tamil taniyé tattonam amin dé Kumaresan émdak. Kangkítoka, boriya fitting dé lata. Kangkítoka, Kumaresan émdak bottan taniyé pé, ngo amin dém lubitakan na, ngo hin dédík kinman na. So, sé park sé kangkana lidak. Location sé boriya dak. Bina réngam nolum ajjoko ngo dekhuai dung. So, édík yubla doyen. Gílenla ajjoko nolum dekhuai pé émna. Park sé bottan park ma. Ajo lidak. So, location sim ngo kabolayam gílentak, ngokké room dé tíl talé té. First floor é ngok duti dé. Tíl kanam pé ngok room dé. So, ajjoko gílen gela dekhuai pé émna nolum léngkan dung. Tíl doni dang mane doni sok kanggap lamang. Tíl talé té dak. Tíl talé té kangkítoka. Doni por sokki besi kayeng mang. Area si boriya dak. Kangkítoka. So nolum aro tíl, tíl bridge talé toko ngo léngkan kupé. Bottépangné bridge ko dung, to talé toko ngo léngkan kupé. Kangkítoka réngama, kangkanopé bonai lalatak. So doni so besi camera sigom okai mane pida, boriya lidak. Kangkítoka. Boriya dak. So, location dé boriya dak, émpila ngo kangkap gílentak. So, ako gílen poi. Bridge talé pé gísal gídung réngama. So, ngo léngkan lagipé. Bottan bridge sé. Kangkano lidak jaga sé mane. Émpila ajjoko gílen lagitang ngo. So réngama nolu katíl dutoka. Édík boriya dang, kangkíto. Bíla koi okai dé. Ngolu okai nam dé. Bridge talé pé gísal gídung réngama. So ngo léngkan lagipé. Bottan bridge sé. Kangkano lidak jaga sé mane. Émpila ajjoko gílen lagitang ngo. So réngama nolu katíl dutoka. Édík boriya dang, kangkíto. Bíla koi okai dé. Ngo lékoda nang. So, réngama nolum ngok Duting area ngo sim léngkan kapé émna gílentak. Silo okkom sin médír mésona tani sé room do dunggu mapila ém. Ajo gílensul bitak. So, ngok area ngo sim kangkito kamna pé ngo vlogging sim ikap gílentak. So, réngama kapidang. मज़ा आया। So, supak bridge kéík sé pé ngo gílayé. Among arang direct pé, sé nolum ngo dekhai pé réngama, katil dulangka. Among arang lopé gílayé, so bonai lalatak. Sé among arang, kangkito ko réngama. Ngga arang lopé ngo video bonai layé, supak. Sé among kéík arang dé réngama. Sémpé bonai lalatak tamo dé émna. So, jitu ngo supak gílayé né, among kéík arang sémpé gíldung. Bulu émpé bonai na bridge sém lata. Bridge sim kapé bonai na latang. Kangkitoka. Kangkano rok tu tala té gari dukda. Sé kéík sokom gari dukda. So réngama. Ngo kerang ngo sim nolum léngkan pé émna gílentak. So, katil dutoka. So ngok room dém patak kupé réngama, ngok room dém sin dekhai kupé nolum. So sé ngok Duting area dé. Sé ngok room dé tu tala té bak dungku. So nolum dekhai kupé ngo. Ngok room kéík sé boriya na, junta sandal okai kodung. Sé ngok room do gai kubo. Room dekhai pé réngama. Katil gítoka. Sé age piche dukan dung. Sandal dukan boriya. Soko ngok circle dé. Vlogging monan circle dé. Jao. Sé na ngok dé. So room pé gísal bidung ku ngo. Katil dutoka réngama. Sé ngok room dé. Aru gísa pai kuda. Potom bulu ngo dungai. Okai dém, room dém. So, aru gísa pai dang ngok room dok. Ngok room pui kubo. So, potom pé so ngok room dém lal dungai. So, réngam katil dutoka. Sé ngok room dé. Supak. Bulu kéík bulu pak. Kagai kuma. Bulu kéík bulu. So. Sé bonna. So video sém réngama ngo just atér dungku dunga mala pak ajok bai pé gílen gé kulai mane vlogging sim ikap gílentak. So réngama ngokké bottapang nang asoda ala dungku dunga mapilai ngo vlogging dém ikap gílento. So médír mésong boje bat kang ngokké. So nolum ngo next video dopé appí dém ngo ngasod kati kangan. Appí dém next video dopé ngo lubis kupé réngama. Appí réngama kumpasudung. Ngo YouTube jogot so besi ko ganam dé imada. So, optang anyi ko bidung. So, réngama nolu kapidak ji appí comment box bolo jonai langka. So, ngo YouTube jogot solo besi din kimada. So, ngo besi ko editing ém sin kimada. So, réngama nolu appí luyil mail nam ki ibilangka. So, réngama appíngé manioka, ngo enai pé mane gílela vlogging ké ikap gílendak émna appíngé okkom sin manioka. So ngo atér room solo mane dungku dunga mamla asin sé médír la pak vlogging ko enai mane ngo kerang ngo si aigam na location ko dung édém dekhai ko émna nolum gílenka. Aro léngkanto so kapi dengan réngama lo comment ko jonai nangkua. So odokké léduk video do aina aina location an nolum léngkan yuku. So Chennai gípé émna plan lal ludung. Chennai, Kerala appíng gíla dekhai pé émna chesta é. So réngama appíng nolu support langka. So video sé kapidangan réngama appíngé comment box lo jonai langka. So ngo émpé ajoko ngok area ngo sin dekhai pé émna gílentagai nolu. So appíng réngam lupasudung ngok video sém kapé katon. So subscribe bilangka, comment bilangka. like bilangka, rík dangné bell icon do ajjoko dobai bilangka. Réngama ngo anu anu video gom appíng appíng kapo yatopé. So, ngo sogo agom sum lugela video sogo mopoku. So, next video ríksuku. So, Mising réngam, bye.